Бу айылҕалаах Сахабыт сиригэр үөскээн-төрөөн, эһиги үтүө үөрүүтүгэр эһи ортотунан иитиллэн Бэрт Таастаах нэһилиэгэр ыраах Харыйалаах сиргэ сиргэ илдьэллэрэ олорбуттара. Дэлэҕэ Кырбаһааккын Ыйбааһаабыс диэн бу Кырбаһааккыттар диэн үс үс илии биир кырбаһааккыттар үөскээбиттэр. Ким диэн Александр диэн киһиттэн. Ол буола улахан убайдара Кырбаһаакка Бөдүөт диэн ол киһи бу Таастаахха кулуба буола сылдьыбыт. Иккис быраата Кырбаһаакка Борокуоппай диэн киһи үөскээн сылдьыбыт. Ол кини уола бу былырыын өлбүтэ, Кырбаһаакка Борис диэн уол баар этэ. Сир сирбэт тоҕу үөрэтэр туохха үлэлии сылдьыбыт киһи. Оттон ол биһи аҕабыт төрүүр үһүс бу киһиллэн, онтон биһиги дьэ төрөөбүппүт. Биһи аҕабыт ол туохтан Горнайтан Бэс Күөлүттэн ийэбитин сүгүллэрэ килэрбит. Ол оттон Латахов кини Яковлева Анна Андреевна диэн этэ бастакыта, девичья. Оттон Дьэкиирэ Кыпаакы Аана Андреевна буолан хаалбыта, били саахсаланан. Оттон биһиги оҕолонон эрдэ оҕоломмуттар, үлэлээбиттэр да төрдү ыарыы тура сахалар уонна оччолорго эм суох ити түөрт сыллар иннилэринэ били-билэ 7-8 уол оҕо төрөөн баран өлөн хаалбыттар. Бары Оттон 1904 сыллаахха бэт төрүүбүт. Ол төрөөбүт сэрии буолуо биир сыл иннинэ төрөөбүт күөл төрөөбүппүн или Биитэрэп диэн таҥара баар эбит ол онон сибээстээн Биитэрэй диэн ааттаабыттар. Дьэ ордук Онтон кэнники мин ол дьэ оҕо абааһытын арааһа үтэйбит киһи мин курдук буолан таҕыстым. Онтон кэнники биһиги бииргэ төрөөбүт алтыабыт, билигин баар дьоннор. Оттон ити балтым кэллибиттэн ити балтым төрөөбүтэ 46 сыллаахха кыайыы буолбутун кэннэ. Оттон ити Ыстапаан төрүүр Оттон ким Сааска да Александр ол ити бартыһааҥҥа олорор уол төрүүр. Оттон Розалия Ивановна диэн туохха бартыһааҥҥа олорор химия уонна туох биология учуутала этэ. Оттон Елена Ивановна диэн саамай оһоҕос түгэҕинээх кыыс билигин киниэхэ Мэҥэ Хаҥаласка Нуораҕана диэн сиргэ олорор, онно математика учуутала этэ. Билигин дьэ ол бары пенсияҕа таххан үһү гынан олороллор. Өр буоллаҕыттан ити үгүһүн Аҕыһа биэрбит буолбутум, аҕыһа туолан аҕыһа биирбэр сылдьабын. Ити курдук. Уонна оттон мин бэйэм үөрэҕи ылбатаҕым, баара-суоҕа түөрт эрэ кылаастаахпын. Оттон Оҕо сылдьарбын оһолломмутум, астаан илиибин тосту түһэн кээспитим, угуһу угус тигээрдэ, илэ гына күһүн үөрэххэ киирэргэ илиитэ суох буола хаалта. Дьэ дьэ илиитэ суох ордук үөрэммэххэ хаалбытым. Эһиилигэр киирэн үөрэн диэбиттэрин хатта эрэ дьэ батылан кээспит. Үөрэҕэ суох буолан быа тардар эбит. Оттон ордук үөрэмэҕэ хаалан хаалбыт. Сатыы төккүлэлээн мин уол онтукуна дьэ уон биирбиттэн уон иккибиттэн УЗИ тыа хаһаайыстыбатын араас үлэлэригэр көрө угус дьиэтиттэн үтэ таһыытыттан саҕалаан үлэһит буолан барбытым. Бэйэм ол оскуолаттан ити эрдэ уурайан хаалбытым, ол илиибин кытта сытаммын ити ордук ыраатта. Бэйэтэ отуттан таххабын. Онтон дьэ илии бүтүөрэн иллээн тас үлэһит буолан холкуос үлэһитэ буолан, Ыстаалап холкуос үлэһитэ буолан, дьоммор дьэ көмө ньыма буолбутум. Оччолорго харчы диэн суох, ити 1960 сылтан ылата харчыны көрөр буолбуппут. Ол иһин харчы диэн суох, дохуот диэн баар буолар этэ. Төһөнү үлэлээбиккинэн, онно дьэ дохуот сүөһү этэ, ынах арыыта, үһүн үлэлээбит суоккар биэрэллэр этэ. Инньэ гынан оттон биһиги кэнники ол эбиискэ үлэһит иһин буоламмыт ити дохуоту ылар этибит. Кэнники биэһэн алта ылардаахха көлөллөр тиэйэн илдьэр дьэ асталар-үөллэлэр турбуппут. Оттон лотареяҕай олох тэһик сыыйа кэлэн барбыта. Онтон кэнники дьэ туохтуу үлэһит үгүс буолан дьоҕурдук оробуочай бөҕө эбиэтэ сүөһү көрөөччү, борооскку көрөөччү буоламмыт үс сыл үлэлээбитим. Оччолорго ити үөһэ өлөттүллэн, бэттэх собоһутунан, кырдьаҕас өтөҕүнэн, оттон кэлин бу туохха 1996 чэ дайды диэри дьэ көрөр буолан киирэн барда. Чэ биэһин аҕыс сылтан диэххэ. Дьэ итиитик дьэ киирэммин үлэһит буоллум. Ол буола сылдьаммын хантан эрэ дьэ хомус диэн дьэ бастаан Биһиэхэ ити Оргунов Өссүөттэн диэн манна киһи баар этэ. Оҕолорго биир эмээххин бар этэ кучара эбэн эмээххинэ. Ол буоллаҕына холбукатыгар хомустаата. Онон эриэккэ салаата кэллэҕинэ дуу, сүргэтэ көтөҕүлүннэҕинэ дуу дьэ онон тардан иһитиннэрэр этэ. Ити биэһэн ордугуна алта үс хас сыллардаахха. Ону дьэ биһи буотаргыыр этибит, туох ааттаах үчүгэй тыастаах баҕайыта диэн. Холбукатыгар укта сылдьар, олох суулаан, сиэбай тэрэпиискэ уулаан буруха сылдьар. Ону дьэ биирдэ биир табаарыһым уол баар этэ, Дьөгүөрүскэ диэн, Уксулуоптар уол бырааттара. Ол онуу дьиэгэ түбэһэ түһэн, бэрэ, манна хомус баар, онон көрүөххэ эрэ дии. Эмээхсин уох түбэһэллэрэ дьэ уоран көрөөччү буолла. Онно хомус тыаһа сүрдээх үчүгэй баҕайытык тыаһыыр, кырдьаҕас өрдөөҕү хомус быһыылаах, олох тэрпиискэ ыллаан. Онно хомус диэн онно көрбүтүм, ити биэһин ордугуна үс түөрт сыллардаахха. Ол иннинэ бу хомуһу көрбөт этим. Чэһээм итии тып буолла онтон дайдыга киирдибит, бу хомуһу хомуска хайдах эрэ үөрэниэхпин да баҕарабын, туохтуохпун да баҕарабын. Онон Оргунов Кирилл Дмитриевич диэн киһи баара, биэс саастыыта киһи. Ол киһи хомус оҥорбут этэ. Тугунан обургу оҕус солос тугунан ити сүүрбэлээх тоһоҕо диэн баар дии. Оннук курдук тоһоҕо курдук тугунан борбунуохатылар хомус оҥорбут. Үрдээх үчүгэй бааты оҥорбут. Арааһа дьаныһан туран дьарыктанан оҥорбута буоллар, үчүгэй хомус оҥорооччу буолуох эбит этэ. Ону кэннигэр ыарыһах бэйэтэ ыарыһах иһин киһи буолан онон улаханнык дьарыктамматаҕа. Дьэ ол хомуһун ыламмын үөрэнэн киирэн бардым. Ити сэттэ уончалардаахпын. Оттон үөрэнним дьэ эт киһи кыһатыах курдук дорҕоон таһаарабын. Дьэ оттон кыратык онно-манна тыаһаттым оҕотоҕун кэнсиэргэ биллээт, оттон хайдах эрэ биһирээтилэр, биллээтилэр дьэ туох да бэркэ хомустуур эбиккин диэн буолла. Ол иннинэ хомусчут диэни улаханнык көрбөт этим. Фестивалларга сылдьаммын Көбөкөн киһитэ Гаврильев Ньукулай диэн баар этэ. Ол киһи хомустуур этэ. Улахан ити фестивалларга киирдэхпитинэ кини хомустуур этэ. Лауреат киһи этэ. Уонна бу манна Мария Васильевна Баишева хомустуур эбит этэ. Аны буоллаҕына Харитонова ким Аана эмиэ хомустуур эбит этэ. Дэтии түккүлэр хомустууллар этэ. Уонна хомусчут суох этэ. Онон ким Мария Васильевна ити ким Куркуоп Николаев Сиэбиһи кыра оҕо эрдэҕинэ үөрэппитэ. Ол үөрэтэн дьэ ол уол Николай Алексеевич хомусчут бэрдэ буолбута, республикаҕа тардар, атын сиргэ сирдэргэ тардар игин буолан, лауреат игин буолан киирэн барбыта. Дьэ итинник хомус сайдыыта оннук курдук саҕаламмыта. Ол иннинэ олох хомусчут диэн суох курдук этэ. Кыраап биэрэҕэ биир кырдьаҕас киһи Макаров диэн киһи баар этэ, эмиэ хомустуур. Уонна олох хомусчут суох этэ. Көөһө дьоммун ордук тыаһатар буоллум, инньэ гынан бу дьэ аны туохха Оройуоннай фестивальга республикаҕа хомуллан киирэр этибит. Онно дьэ хомусчуттары кытта киирсэммин хомуска оонньоотум, үгүлээтим, хомусчут аатын аатын ылан киирэн бардым. Оттон дьэ эрэ бэйэбитигэр көмө хомуһу үөрэппит киһигин диэх курдук өй-санаа киирдэ. Оттон чэтин сэттэ уон ордук алта алта дьиэлээх хомуспут ассаамбыла аҕаламмыта. Бастаан аҕалыырбытыгар туохха киһи хомусчут уол ким да суох. Балтыбын Елена Ивановнаны уонна ити Парасковья Андреевнаны уонна Пиактистов Николай диэн киһини уонна кини Зырянов Егор Гаврильевиһы дьэ тардаммын хомустаатыбыт, бэһиэ буоламмыт. Ол хомустаабыт дьэ дипломат буоллубут, оттон эһиилигэр аны лауреат буолан турдубут. Дьэ оттон ылата дьэ хомуһу кэнники бастаан биэс эбит буолааппыта кэнники тоҕус буоллубут. Оччолорго хомус диэн олох уох этэ. Ону Родюков Николай Алексеевич туохха Уус Алданга Суоттуга биир кырдьаҕас оҕонньор баар Николай Петрович Бурцев диэн. Ол оҕонньору билиһиннэрдэ. Ол оҕонньор хомуһу оҥорор диэн. Оттон мин ол киһини туохтаабын буллум ол Бородюковынан туохтаабыт ол буламмыт оттон дьэ аҕаларбыт дьон уонча хомуһу аҕаламмыт дьоммун барыта хомустаатым. Дьэ түсүөн да үчүгэй хомус буолла. Дьэ билигин хомустаардаан улахан маннык курдук чэ уонча сантиметр курдук улахан этэ. Туохха наһаа үчүгэй оҥоһуулаах дьону хомустаатыбыт. Оройуоҥҥа улахан фестивалга лауреат буоллубут. Лауреат буолан бараммыт дьэ аҕаларбыт дьоммутун кытта кэпсэттибит, ипсэттибит дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Дьэ ааттан ылыаҕын диэн баар. Онно дьэ сүбэлэһэн баран ити дьүрүл хомус аатын ыллыбыт. Дьүрүһүйэр дьүрүл диэн буолла. Иттэн ылата дьэ дьүрүл хомус аата ааттаммыта. Оттон дьэ итиитик тарда сылдьаммыт хас сыллаахха эбитэ буоллар дьэ лауреат куоракка да киирэн оонньоон-үллээн улаханнык дьэ күөҕүнэн дьэ ааппыт-суоппут тарҕанан барбытыгар дьэ аны аатта аатта ээ туохтуоҕун дьүрүл норуоттаах саабыл аатын иҥэрдилэр. Илэ гынан дьэ норуоттаах саабыл буолан хааллыбыт. Аны дьоммут дьэ хобо-хобо эбиллэ турабыт. Бастаан 12 буоллубут, оттон 15 буол, оттон сүүрбэттэн таха буоллубут. Дьэ ордук тэрийэн, хомус ансаамбыла тэрийэн барбыта. Оттон 1900 уоһуннаахха Ботуруона Михайловна бөлөх кылааһыгар миэхэ ол оҕолорбун хомуска дьарыктаа эрэ диэн. Дьонно дьарыктаабыт аны Күөрэгэй оҕо ансаамбылы диэн баар буолла. Бу кылаас барыта онно кыттыбыттара уонна тахха оҕо ол бары хомусчук буолбуттара. Итиэрдик саҕаланан хомус оттон лата саҕаланан барбыта. Итиэрдик кэпсээтэххэ Сабайан Николай Калинович диэн суоллаах бараланан өлөөхтөөбүтэ. От киһи тахса партаага биир киэһэ хомуста туохтаабыт олоҥхолообута. Дьэ олоҥхобун иһитиллэр эбит диэн. Ол ону истэн бараммын ол эппитэ дьэ бэйэҥ сахалыы иһит туойар эбиккин, бу мин олоҥхобун үөрэт диэбитэ. Ол этэ биир олоҥхотун үөрэтэ сылдьыбытым, ыллаабытым, үллээбитим. Оттон дьэ ол тугу туохтаабыт дьыалы кырдьаҕас олоҥхоһуттары кытта дьэ сиэттиһэн уонта тахса оройуоҥҥа сырыттыбыт. Ити Верхоянскайынан биир үлэйинэн Бүлүүттэн тугунан киминэн Сунтаарынан итиччэ барытын аһыртыбыт. Уонта таха оройуоҥҥа. Онно барытыгар кыттыы ыла аһыртым. Барытыгар кыттан. Ол кыттан дьэ ол туоҕа ити билигин бириэмийэ бөҕөнү туох бөҕөнү биэрдилэр. Быйыл аҕа уолбут туолбуппар улаханнык чиэстээтилэр, бочуоттаатылар. Үрдээх туох бөҕө буолла. Онон бу култуураҕа кэлэрбэр мин бочуот туох бочуокка тигистим. Тигилэр урут туох эрдэҕинэ холкуос сопхуос эрдэҕинэ били аатым улаханнык иһиллибэт курдук этэ. Ону култуураҕа кэлэрбит ити сүүрбэччэ курдук сыл үлэлээбит. Дьэ туоҕа буолла СССР туоҕа култуурата туйгуна буолан хааллым. Оттон туралары ити туохха бу 2005 тыһылардаахха саха ас култууратын үтүөлээх аатын иҥэрдилэр. Онон оҕортук бу култуураҕа кэлэрбин итинник бочуокка чиэскэ тиксэн олоробун. Уонаттан үлэлээтим дии саныыбын, ыччат бөҕөнү иитэн, сахтан туох да Онно баллакыттан, онон оттон аатым итиитик хаалар буолуо диэн сэрэйэбин. Туох хааллара да сатыахтара буоллаҕа дии. Ону билигин ол суохха олоҥхолообут. Ону билигин ол олоҥхобуттан быһа тарда кыратык толоруом. Халлаан атыыр баргый кыыла диэн олоҥхоттон быһа тардыһан толоруом. Бөтө хара Орто дойду туолан бухатыыра Утуйан турбут киһибит лааҕыр оронугар тылланна түһэн баран, ый отун хонугар таһырдьа тахсыбатах аал үрбэҕэ халын арыйа баттаата да сүүрэн күскэлийэн, тоҕус бэчээттэй бэчээтлээх аҕала аҥардаах дуолан баһын күрдьүгүн үс гыммыттан биирин туоҕун үттү туохтаах күрүлэтэ-харылата турдаҕа Бу туран бухатыыр киһи тус илин диэки тиэрбэс хараҕынан көрөн, дьэргэлдьитэн турбута илин халлаан үс кырыытын диэкиттэн най хара былыт күдэн өрүкүйэн таҕыста даҕаны биһи киһибит төбөтүгэр оройугар кэлэн оттотунан быһа ысталарга дылы төбөтүнэн хайасталарга дылы. Онуоха өйдөөн дьүүллээн көрдөххө тугу доҕоттор халлаан атыыр баргый кыыла бурку биһи киһибитин уун-утары уоттаах чолбон хараҕынан көрөн олорон субу курдук диэн киһилии кэпсээн саҕалыы саҥаран аллаһылаайба курдук алда дьалаала көлүлээйбэ курдук күөх дьэбэ күөбэйин көбүөхтэтэ олорбут. Ардьаны анатыгар тиититтэр бутуунан тэбэр тураҕа сатта тобуллары тыабыстан сууллан түһэ тиэбит курдук туорай туоһахтаала Үөҕэдьэ кууга сатта тоойон дьаҕарыыма буухаатыра обургу тоойон дьургун дьурдарга дорообо буолла дойуут Дьурга дьургар дорообо буоллун Тойон, бу хантан хаалла кимтэн киирдэ киһи кэлэн суоххабаҕатта тугар дорооболлон тоҕочуйдун тиэтэр кэлин Оллур дойду аттаҕа аттаҕа Байҕалыччыта умсара холорук буҕаатыраабыр Или бэйэбинэн дьохчу чүүһүн билэн Эл-аккылаата кэлэн турабын Дьэйэрэ нохо иһидэрэ Субубаттан туус илин бардаахха Күүс сири көмүс түөстээҕэ, айыы сири алтан түөстээҕэ. Күчэллэри куо диэн үрдүк үтүөҥ ааттаах дьахтарга тиийэммин, аас курдук быылылла, таҕас курдук сиириллэ. Өрөн сылайан убайа эстэлиэбин Дайыын ол дьахтарга тиийэн орто дойду улуу бухатыыра ойо ылан кэлэн аҕа бааһын тосту олорон көрүөххүт төһөлөөх буолуой. Лойуут диэтэрбит. Онуоха буолла биһиги киһибит сүрдээх кыыһырда, уордайда даҕаны уонна маннык диэн ырыалаах буолла. Дьэ дойду аттаҕа элэгин биигин албыннан ыытан бараҥҥын орто туру дойдуну атыйахтаах уу курдук айбары оҥостон билбэт үһүбүн дуона сэрэппэккэ сиэтэр өйдөппөккө өлөрдө диэҥҥин өһү сылдьайаҕый сыппырды сэрэл ох бардам оҕол Онуоха абааһы уола дьуллаха кутталы куттанан титирэстии түһэн баран «Убакаам кутталлаахпын, өлөрүмэ, өлөрүмэ, дьэ бардым, бардым» диэн баран дьэ кылатын даллатан, кылатын быыһыгар тупсун туора-маара чуут-чаат сытан баран дьэ биһи киһибит диэки өһүөллээх хараҕынан көрөн баран дьэ өлөрүмэ өһүрүмэ куттанным бардым диэн баран кылатын даллатан кэлбит сирин диэки көтөн далла даллалыы турда. Саха буоларбыт быһыытынан өбүгэбит үгэстэрин, олоҥхотун, тойугун, чабырҕаҕын, оһуохайын тутуохтаахпыт. Саха тылын харыстыы атыахтаахпыт. Үйэлэр тухары биһиги өбүгэбит үгэстэрэ бара туруохтаах. Үс саха үөскүү илигинэн, төрт төрүү илигинэ аллараа дойдум алдьархайдаах абааһыларым иһиллэ иликтэринэн сир барахсан сэрийэн-төлүйэн тахсар күннээх орто дойдум олохсуйан үөскээбитэ эбитэ үһү. Аар татайа оҕолор маннык бэйэлээх киһи буоллаҕай Ол бу диэки одуулаан көрдөххө, киит ордук харалаах, киит ордук саталаах, үөһээ өттүнэн үрдээн көстөр бухатыырга муоһааннаах саха саарыннаах, урааҥхай одьуулаах кыым охсой курдук кылыйа ньуугуйдаан үүт көлүөтүн үрүт өттүгэр үүнэн турар аал луук маһын Күн диэки өттүнэн күөйэ эргийэ кэлэн баран, табло одуулаан туран, сыбанньыктан саҕалаах, сыбанньыктан тойуктаах буола турбута эбитэ үһү. Көһөр буһу, көһөр буһу, аһан ийэ сиһилбиһи Аһахтаһаҕайыыта аһыллуу маһым иһиччиһитэн иһистэрдэх буоллахха иһистээн сэһэргэһэ Алтан халааннаахтар халбастахпыт, халбастахпыт, ырдьаалар, арта тайаҕалар. Былыргы дьыллары быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эрэгэтээҕи дьыллар илбиистээх иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, төрт саха төрүү илигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. No! Сир ийэ барахсан симэхтээх сири иһит сигин саҕа эрдэҕиттэн сириэйийэн ситэн тэлгэнэн тэрээдийэн томтойо туолан үөскүүрүгэр тулхалыйыа диэн туналҕаннаах хайа тулааһыннаах айгырыа диэн анааттыбыт араак муора дьайыннаах холборуйуо диэн будулҕаннаах муус муора модьоҕолоох Хара байҕал хаймыыланан, күөх муора тулаланан, сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүттэнэн, дуй-буой кырыстанан, сирэм от мэччирэҥнэнэн, силэкки-бичик оһуорданан, кэмэ суох киһи-сүөһү халыҥ ахсааннаах харсыыр харамай айыллан үөскээн турдаҕа. Но! Суһатааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах силиктээх, аан ийэ дойду саргылаах таһаатыгар, дьоллоох туонатыгар, алгыстаах ньууругар, улууканнаах сир-дойду силигилээн үөскээбит эбит. Субу орто туруу дойду дьордьойор саалыгар, үрдүк арҕаһыгар, киэн таһаатыгар, хабыллар хаба ортотугар, улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт, унаар-мунаар урсуннаах, ортотунан күн тахсар, туналҕаннаах толуу маҥан толоон, туоларыйар үөскээн турар эбит доҕоттоор. Оттон аты сиргэ сылдьыы диэн улахан оҕуруо үгэс наһаа бу ансаамбыл бэйэтэ оҕуруо Нижнэй Новгород Новгородка бара сылдьыбыппыт. Баран онно кыттан «Душа России» диэн туохха кыттаммыт Онно диэн оҕуруйаах буоллубут, иллээтибит, күннээһин буолла. Итиитик дьоммут-сэргэбит итинэн өрө тардан, дьэ хомуска олорон үөрэтэн, такайан, нэдиэлэ аайы түмсэр үһү буоламмыт дьэ дьарыктаабытым. Оттон ата хомусчут дьэ билигин Бартыһааҥҥа даҕаны, ханна даҕаны элбээтэ, бартыһааҥҥа уопсум сүрдээҕин элбээтэ. 1993 сыллаахха куруйус муос биир этиэҥэ бара сырытта. Онно биһи төрдүө буолан бара сырыттыбыт. Ол, ол круиз, круиз, круизка. Биир Гоголева диэн ити Абыйыкы кыыһа Эрдоҕас хабысчык баар этэ. Ол, ол бу барыста уон икки биэдьиктэр Бүлүүттэн барбыттара. Батыбыйаттар диэн. Кинилэр буоллаҕына хомус терапия диэн хомус терапевт курдук чэ хомуһунан эптиир үһү курдук тугунан матыыбынан барбыппыт. Онон чэ бардыбыт төрдүө буоламмыт бастаан туохха Турцияҕа көттүбүт. Турцияҕа көтөрбүт чэ тиийэммит онно биэс үөр баҕа хомус сыаттырдаахтар уонна музейдаахтар билэбит Турциялар. Онно тиийэн дьэ сылдьан Турциялары кытта билсэн дьэ онно биир нэдиэлэ курдук сырыттыбыт ол Турцияҕа. Оттон дьэ биһиги туохха ыыттылар Дьэ кини Австрияҕа ыыттылар Онно көтөн тиийдибит. Дьэ итиитик гынан уонча туохтары ыһырыттыбыт, Германия ыһырыттыбыт, Бельгия ыһырыттыбыт, өссө кимиэхэ бараалдьыбыппыт аната Ити Белоруссиялар ибилдьэ уонча ити Европа дойдуларын кэрийдибит. Оччолорго биһиэхэ переводчик суох этэ куһаҕана. Дьэ бары дьэ була булан тэлэн хайда эрэ бэйэбит бэйэбитигэр куучалана сылдьыбыппыт. Ол дьэ дьэ биир лиэбэс киһитэ ити бу тугу ыллыыр, тугу туойар буолаҕыный диэн ыйытаахтаата. Ону хантан билиэхпитий, билбэппит ким да дакаастыыр, туохтуур кыаҕа суох этэр, оннук олоҥхо биир диэн этэр туоҕа суох. Дьэ атата хомуһу өссө хайыннаран, ыччат бөҕөнү тардан, аны Биир сыл өссө хабыс туоҕун нэһилиэкпитигэр хабыс туоҕун рекордун оҥоруоҕун диэн турдубут. Онно түөрт сүүсчэкэ курдук киһи бу бартыһаан киһитэ бары хомустаатыбыт. Ол дьон биир нэһилиэктэн диэтэххэ баһаам буолла дии. Ол 400 курдук. Оттон ордук дьэ Хабыс рекордун ол нэһилиэкпэр ордук оҥорон кээспитим. Уонна оттон Омо хомус ансаамбылыгар Оргунов Максим Кириллович, ити Павлов диэн Павлов диэн ити билэр Хаатыҥка Миисэтэ аах уоллара Сиэп аатык тыаһыыр эбии оонньуур буолан, аатырбыта ахан, ол уол итиитик таххыбыта уонна бу Холобуйаба Вера Николаевна диэн Холобуйаба Люда, Килэбэхээлик Люда кыыһа эмиэ сүрдээх улахан хомусчут буолбута. Ону итинник итинник үрдүк дьоннор үлэтилээн таххыбыттара. Онон хомус сайдыыта итинник саҕаланан, бу билиҥҥээҕи туһаттан уһуллубакка үлэлии сылдьаллар. Киһи билигин ол хомус дьүрүл норуота бассаабы билигин уонтан тахса силиэннээх, оттон ол бары үлэ туохтуу сылдьаллар, дьарыктана сылдьаллар. Аны өссө эдэр дьүрүллэр диэн эмиэ эдэр кыргыттар тэрийбиттэрэ. Ону буоллаҕына ити ким Оргунова Маша диэн Аһаарап Диибэ кыыһа саҕалаабыта. Ону ол ону кини тэрийэн тэрийэр. Онон ордук хомус ансаамбыллара баар буолан барбыт. Ол Күөрэгэй оҕо ансаамбылын бастаан ол Вера Николаевна дьарык бастаан бэйэм дьарыктыы сылдьыбытым, оттон кэнники Вера Николаевна үөрэҕин бүтэрэн үлэлээн кэлэн баран дьэ кини ылан дьарыктаан барбыта. Билигин оттон Күөрэгэй оҕо саабыла диэн баар. Онон Бартыһааҥҥа билигин даҕаны үс туох ансаамбыл баар. Кырдьаҕастар, эдэрдэр уонна оҕолор диэн. Уонна ол сылдьан дьиэ кэргэннэр ансаамбыллары тэрийбитим. Аны онно ол тэрийбиппэр бастаан Ивановтар Иванов Ньукулай Сэмиэнэбис күүстээх Ньукулайы билэр эбитим. Ол ол уола кэргэнинээн оҕолорунаан дьэ хомус ансаамбыла тэринэн дьиэ кэргэн ансаамбыла тэриллибитэ. Оттон итиитик тэриллэллэр эмиэ сүр баай ситиһиилэн ситиһиилэнэн иһиллээн бардылар. Кыраабата эмиэ даҕаны лауреат үһүн буолан барбыттара. Оттон кэнники аны Савеловтар, Николай Савелов диэн эмиэ дьиэ кэргэн кэргэннэр оонньуу оонньуу сылдьаллар, билигин да кыралаан үлэлэри кытталлар. Уонна кинилэр Сирээлэптэр бэйэлэрэ кыттыбыттара. Сирээлэп Иван Григорьевичтаах уонна өссө бу Холобуйап Холобуйап Людмила Дмитриевналаах эмиэ кытта сылдьыбыттара. Дьэ итинник тэриллэн дьиэ ансаамбыллара баар буолбуттара. Дьиэ ансаамбыла диэн. Дьиэ кэргэнинэн оонньууллар, оҕолуун иһиллиир. Аны сүрдээх үчүгэй баата оонньообуттара. Дьэ билигин ити Ол сылдьарбын аны Хомус музейа диэн тэрийиэххэ диэтим. Хомус музейын тэрийбитим, да конечно туоҕа экспоната били аҕыйах этэ кэллики хойутаан туохтааҕын барыта өйдөөһүн. Оҕордук дьэ билигин ото ол кыра баайа хоско ол экспонаттаанна турар хомус хомус ас туоҕа музейа баар диэх диэх быһыт. Дьэ түүрдүк тэриллэн дьэ билигин төһө бааллар ото били бу ыарыы үгүс буолан ханна да барбат-кэлбэт буолан хааллылар, туох баар занятие барыта тохтоон хаалла, илэ гынан умуллан дьэ олороллор да төһө ыһыктыбакка сылдьаллар. Билигин даҕаны быстахпытына хайа баҕарар оҕонньор кыахтаахтар. Дьүрүл народнай ансамбл толоруутугар Дмитрий Кривошапкин тылларыгар, мелодиятыгар түһүлгэҕэ ыҥырыым композицияны истиэххэ. Айыылартан көрдөөн түһүлгэни аһыахпыт. Дьэрэҥкэй тэбинэн үҥкүүппүт дэлэриэ, Дьүрүһүйэ хомуспут күөрэгэйгин ыллаһан, Кэҕэлэргин тойсуһан оһуокайбыт ырайа, Күннээх түүнүн устата түһүлгэ битэргийэ, Күннээх түүнүн устата түһүлгэ битэргийэ. Дара-дара сыарҕа, дараҕана ыарҕа, дара-дара сыарҕа, тамылҕана мэргэнчэ, бу манна аҕалаан таһаран, чаҕаран, чабыгири туойан чабырҕахпыт барда. Этэҕэттэҕэ иэрин зере холку ылки кубулун дьэбилин бадыйа бүдүө балаҕан дархан оньуу баҕаныр улуур дасан дарҕаны кээлин дардасырга. Чуй чуй чолбон эргейзерген уодаҕын оҕолоҕо хочугур бучугур кобаан кутаҕым отуйун буути тигим тигилаа көҕүлээн кысчымыры мааралаан буку лас лас лас. Лас лас лас. Ерен жерен өлкә түлкәт хаҗа харгы домы доксун дорба одан аккан нары бура сере күллүр халлар мери мары микиде маката усунан көстөн орнан тәне сотата бәйбәс хати бити харагалис каккан сакка сәрмәт тәрмәт эгелей нелес этен тыынан тын тын тын. Тын тын тын. Этен тыынан эбен сабан аҕайын чоойон лыры былыры тумуру чумуру доллур боллур эжон хожон хабах бас харгы сутукул көмө кыы сылы кыптыгыр сыпаан кылыы чыдыр чаптаҕын дьараһмы мэһини митре коллоҕунан куумар дон қосон эбитин тиэн даар дархан дабыкы доҕолоҥ хоҥ хоҥ хоҥ. Хоҥ хоҥ хоҥ. Оҕо чочук эйэлник маачаҕар баба чулук чуча хаса тэлмэ тытырар даҕайар дадар сырҕа дарҕаана кэдэн диэхтиирэй диэхтиибин. Диэхтиирэй диэхтиибин. Биллигитини, Билбэтигитини, көрүдүгүтүнү, көрбөтүгүтүнү, Иһиттигитини, истибэтигитини, бүттүбүтүнү.